Halo, salam seberata ding sanak ding sama Kesa. Di sini Auda ingin berkisah tentang satu legenda yang berasal dari Banjarmasin, Kalimantan Selatan. Karena setiap kali tanah di Kalimantan ini menyimpan rahasia wan kisah nang jadi legenda. Hari ini, ya tadi orang berkisah kebuhan pian sekaligus menyelami kisah asal-usul sebuah pulau nang handap aja di tengah-tengah sungai Barito, Banjarmasin. Pulau ini kada cuma wadah kayak tugasan binatang langka kayak bekantan, tapi juga saksi bisu pertarungan hebat seorang patih sakti melawan kapal ganal matan luar. Ini kisah asal-usul Pulau Kembang, legenda nang bekesah tentang rasa wani kesaktian wan sejenak parang nangkau menenggalamakan kapal raksasa. Penasaran dengan kisahnya? Siap mendengarkan? Ayo hai, kita mulai. Bahari Banar di Higa Muara Kuin, wadah pertemuan Sungai Kuin wan Sungai Barito di Banjarmasin, badiri sebuah kekuasaan nang makmur. Kerajaan ini juga dipinandui kuat pertahanannya, maraga diungkupi sungai-sungai ganal. Tapi kekuatan utama kerajaan ini sebujurnya lain di bintingnya, melainkan di urangnya. Datu Pujung Sakti, Patih Matan Muara Kuin. Datu Pujung tu orang nang gagah wan perkasa, dipinandui bijaksana, wani banar, wan kesaktiannya kada ada tandingannya. Sidin ni lain cuma pemimpin nang dicintai rakyat, tapi juga perlindungan pauncitan kerajaan. Kedamaian di Muara Kuin suatu hari terputar. Matan jauh di Barito terlihat sebuah kapal layar nang ganal banar. Ukurannya lebih ganal pada kapal perdagangan biasa. Kapal ngini matan nagari Tiongkok. Ditandai lawan bandira habang nang bekibar bangga di tihangnya. Kapal ngitu belabuh, tapi nang maulah bebuhan penduduk wan urang kerajaan cemas tu perangainya. Kada utusan nang dikirim ke daratan gasan menyampaikan maksud kedatangan. Buhan tu diam haja, tak tutup kaya menunggu wayah nang pas gasan begarak. Curiga pun bertambah. Raja Kuin langsung menyuruh Datu Pujung gasan meitihi banar-banar perbatasan. Seberataan penyurung bersiap, siap menghadapi kemungkinan nang kada nyaman. Perangai kapal asing nang tertutup ngini jelas memberi isyarat niat nang kada baik. Sebujurnya, beberapa hari imbahnya, sebuah perahu halus penuh serdadu berseragam wan bersenjata lengkap mendatangi higa sungai. Seorang kepala utusan melompat ke darat wan kada banyak besanyam, langsung mengeluarkan ancaman nang sombong. Hei anak buah nagari, sebelum berdarah-darah, beikam-ikam berataan menyerah haja. Amun kada, negeri ini hendak kami musnahkan. Nang melawan kami bunuh, wan nang kada melawan kami jadikan budak tawanan. Datu Pujung pun maju. Sidin membalas ancaman tu lawan kata-kata nang halus tapi nyaring wan baparibawa. Sidin menantang, apakah buhannya kau mengalahkan kerajaan Kuin? Melihat kesombongan kepala utusan, Datu Pujung imbah itu memberi tawaran, nang Sidin sambat sebagai pertaruhan kekesatriaan. Antara kita kada perlu berdarah-darah. Coba ikam angkat wan balah kayu ulin ini jadi dua palih. Amun kawa, seberataan daerah ayuha hendak jadi ampun ikam. Tapi amun kada kawa, kami suruh ayuha kam berataan meninggalkan daerah ngini lawan hormat. Tantangan tu adalah sebuah pohon kayu ulin raksasa, nang ganalnya kaya seikungan rum, wan tingginya parak 9 meter. Kayu paling kuat di Kalimantan. Kepala utusan menerima tawaran tu lawan gembira, lantaran inya berpikir bahwa inya bisa. Tapi wayah inya mencoba mengangkat, kayu tu kada bergerak barang sedikit. Seberataan pasukan maju menolongnya kan, menarik baluk ulin tu sekuat tenaga. Tetap aja kada berguna. Buhannya mencoba menabas lawan senjata, tapi tabasan buhannya kada berbakas di kayu asing itu. Melihat buhannya gagal berataan, imbah itu giliran Datu Pujung nang ditantang lawan si kepala utusan serdadu. Lawan sanai, Datu Pujung memaraki pohon ulin itu dan langsung mencoba mengangkatnya cuma lawan seikung tangan. Sidin menarik kayu ulin nang berdiri kokoh tu liwar nyamannya. Imbah itu mencabut parang bungkul milik Sidin wan lawan sekali tabas saja kayu ulin tu tepagat jadi dua palih samparna. Palih nang penambayan kayu tu disanggah haja dilimpatakan ke bebuahan pasukan asing. Buhannya bukah batermayan, buli ke perahu, wan mendayung menuju kapal ganal di tengah sungai sambil mengancam hendak membalas di lain waktu.
Datu Pujung kada membiarkan buhannya selamat. Sedin menyasah buhannya, memakai linting halus memeraki kapal ganal itu, megui wan kawan naik ke atas kapal raksasan itu. Panuh sarik Sidin mengambil pisau halus wan mencungkil lambung kapal. Atau menurut kisah lain, Sidin mengantik batis sampai perahu bocor. Sekelajap banyu sungai melimbui, memenuhi wan menenggelamakan seberataan kapal wan isinya. Imbah matanya itu, kapal asing tu serta bebuhan pasukannya hilang di taguk sungai Barito. Kapal nang tenggelam itu lambat laun tertimbun lumpur, kancuruan batang-batang kayu nang hanyut di sungai Barito. Timbunan ini terus meninggi wan melabar sampai akhirnya membentuk daratan sebuah delta nang kita pinandui wayah ini sebagai Pulau Kambang. Kayak apa, Pang? Kau disambut Pulau Kambang? Menurut legenda, imbah kejadian itu setiap orang nang berkunjung ke Pulau Kambang ini hendaknya membawa untayan kembang atau kambang sebagai sasaji, terutama gasan nang berziarah ke wadah kapal nang tenggelam tadi. Timbulan kambang nang di bawah babuhan berkunjungan ini, orang menyambat kawat terlihat banar matan kejauhan, seolah-olah pulau tu anuh kambang nang kambang. Ulih margang itu pulau ini dingarani Pulau Kambang. Pulau ini juga dipinandui sebagai wadah warik termasuk Bekantan. Kisah ini terus berjalan lawan kisah seorang keturunan raja nang berakat upacara badudos di pulau ini dikaruniai anak. Imbang itu mengirim penjaga wan sepasang warik 20. Penjaga tu hilang secara ajaib. Wan warik-warik itulah nang imbahnya beranakan pinak jadi penghuni pulau sampai wayah ngini. Nah, itu tadi legenda selusul Pulau Kambang, sebuah monumen alam nang lahir matan kesaktian wan kewanian seorang patih kuin, Datu Pujung Sakti. Pulau Kambang wayah ini jadi salah satu wadah wisata utama Banjarmasin. Di sana kita kalau melihat bukti percampuran budaya lawan adanya kuil tempat sembahyang ubuhan Tionghoa. Wan jelas banar bertemu langsung lawan ubuhan penghuni asli pulau yakni kawan warik nang kelucuan. Kisah ini mengajar kita tentang pentingnya kearifan lokal wan kewanian pertahankan kehormatan Banua. Jangan sampai legenda-legenda hebat mata Nusantara ini hilang di taguk waktu. Nah, sekarang legenda untuk video ini sudah sampai di sini. Una Alfianida, pamit undur diri. Bye-bye.